Horas. Syalom. Hami sian boru spesial mandok mauliate ma tu hamu saluhutna na boi ro tu ulaon sadari on. I ma tu tulang nami, hulahula nami, dongan sahuta, ale-ale, dan artis-artis yang sudah siap mendukung dan telah mendukung dalam ulaon saur matua amang simatua nami on. Mauliate ma di hamu, alana naung ias rohamuna ro tu ulaon on. Horas. Syalom. Mauliate ma di angka raja dohot inanta soripada, dohot sude tahe hulahula sian boru sahat tu ginjang. Hami keluarga ni abang on sungguh-sungguh sangat berterima kasih. Mandok mauliate godang tu haroromuna, ditinggalhon hamu do sude na ringkot di hamu asa boi mangadopi ulaon sadari on. Ndang tarbalos hami amang inang, tu Tuhanta ma mambalosi marlipat ganda tu hamuna. Mauliate ma di sude pasupasu dohot angka poda na nilehonmuna tu hami. Songon na didokkon ni umpasa ma, jumpa ni 17 ma jumpa ni 18. Angka pasu hata gabe na nilehonmuna tu hami, ampuonna ma i ma martonga ni jabu. Horas ma di hita sude, di na naung mulak pe hamuna tu hutamuna masing-masing, ba Tuhanta ma na mangaramoti hita sude. Boti ma, horas ma di hita sude. Amin. Jadi.